Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Meneruskan bacaan kitab At-Tibyan fi Adab Hamalatil Quran, karangan Al-Imam An-Nawawi bersempena dengan hari nuzul Al-Quran. Yang dikatakan nuzulul Quran terjadi pada 17 Ramadan. Diambil daripada firman Allah Subhanahu wa taala akan Yaumal Furqan, Yaumal Taqal Jam'an. Yaumul Furqan, hari yang memisahkan antara dua kelompok yang hak dan yang batil. Yaumal Taqal Jam'an, dua kelompok yang sedang berhadapan berperang, merujuk kepada peperangan Badar. Dan peperangan Badar terjadi pada 17 Ramadan. Dalam keadaan kaum muslimin berpuasa. Puasa yang mereka laksanakan sebagai tanggung jawab kepada perintah Allah untuk berpuasa tetap dijaga walaupun dalam kondisi perang. Apatah lagi dalam kondisi aman, apatah lagi dalam kondisi sehat walafiat. Faham dong? Fil hadis, orang yang berbuka puasa di bulan Ramadan dengan sengaja tanpa keuzuran, kalau diganti qadha sepanjang tahun tak sama nilainya dengan satu hari di bulan Ramadan. Apatah lagi qadhanya hanya sehari saja. Oleh hada haram mengabaikan kehormatan Ramadan dengan berbuka puasa tanpa sebab. Dalam kitab At-Tibyan ini sempena dengan nuzulul Quran, kita ingin mengambil beberapa nasihat daripada Imam An-Nawawi. Semoga dengan nasihat ini kita dapat melaksanakannya dalam kita berinteraksi dengan Al-Quranul Karim, dan juga mengharapkan dengan hari nuzulul Quran dan hari berlakunya peperangan Badar, moga-moga Allah Subhanahu wa taala dapat memberikan ibrah kepada kita tentang peperangan Badar, kesetiaan, ketelusan, ketaatan kepada Allah dan Rasulnya, dan semangat untuk membela Allah dan Rasulnya melalui membela syariatnya. InsyaAllah mudah-mudahan dianugerahkan istiqamah dalam syariat Nabi Muhammad SAW. Amin, Allahumma amin. Katanya Al-Babur Rabi' ada membahaskan tentang adab muallim Al-Quran wa muta'allimihi. Adab-adab muallim, pengajar Al-Quran, dan juga muta'allim, dan yang belajar Al-Quranul Karim. Ada adab-adab yang digabungkan antara keduanya. Adab bagi muallim dan adab bagi muta'allim. Yang pertama adalah ikhlas. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Di dalam mengajar Al-Quran atau belajar Al-Quran, maka syarat utamanya untuk mendapatkan keberkatan pada belajar dan mengajar Al-Quran, al-ikhlas. Tanpa ada keikhlasan, tak ada makna pada amal perbuatan. Seindah apapun ibadah, sebanyak manapun ibadah, kalau tak ada ikhlas, tak ada gunanya bagi orang yang beribadah. Kedudukan ikhlas pada amal umpama ruh pada jasad. Sehingga tiada makna pada jasad kalau tak ada ruh. Jasad tak ada ruh dikebumikan, sebab tak berfungsi lagi. Demikian juga amal tanpa ikhlas. Fahim dom? Walihada dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishin." Mereka tidak diperintah melainkan beribadah kepada Allah dalam keadaan ikhlas. La yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Kalau tidak sampai kepada Allah amal ibadah korban, darah yang daripada binatang korban, dagingnya, yang sampai kepada Allah taqwa, keikhlasan kamu dalam beribadah korban. Kiaskan semua ibadah akan keikhlasan yang dituntut. Wa ikhlas diartikan di sini
adalah ifradul qasdi atau ifradul haq fi ta'ah bil qasdi, menunjukkan atau menjadikan niat tunggal dalam beribadah itu hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Tidak boleh disekutukan bersama dengan Allah niat-niat yang lain. Beribadah niatnya karena Allah, tapi pada masa sama ingin dipandang orang, ingin dipuji orang, ingin dihargai orang, ingin diperhati orang. Walaupun karena Allah juga, ini namanya riya. Sebab menyekutukan Allah bersama dengan yang lainnya dalam ibadahnya. Ini namanya syirik asghar, syirik yang kecil. Syirik besar menyekutukan Allah dalam sembahan, menyembah bersama dengan Allah yang lainnya. Tapi syirik kecil menjadikan maksud dalam ibadah untuk Allah dan yang lainnya. Faham dong? Hada tuntutan dalam kita mengajar Al-Quran atau belajar Al-Quran. Maka tak boleh dijadikan maksudnya adalah untuk mencari kemasyhuran atau menjadi kebendaan, cari duit, dan lain sebagainya. Tafadhal Ustaz Adnan. Tafadhal. Walihada di dalam kata-kata Al-Imam As-Sari katanya, la ta'mal lin-nasi syai'an wa la tatruk lahum syai'an wa la tu'ti lahum syai'an wa la takshif lahum syai'an. Dalam kita beramal, kamu jangan beramal karena manusia apapun bentuk amalnya. Janganlah kamu meninggalkan amal karena manusia juga. Nak buat jangan karena manusia. Nak tinggalkan satu amal juga bukan karena manusia. Dan janganlah kamu memberi karena manusia, atau ingin mengangkat kesusahan orang karena manusia. Walhasil jangan jadikan tujuan kita karena manusia. Bila ada keinginan karena manusia, tegur kepada diri sendiri. Manusia yang kamu maksudkan itu tak boleh beri apa-apa kepada kamu. Dia makhluk sama seperti kamu. Dia lemah seperti kamu. Ingatkan kepada diri sendiri, maksud kamu karena manusia akan menggugurkan pahala dari Allah yang akan diberi kepada kamu. Tegur diri sendiri, ingatkan. Supaya tertumpu dalam ibadah itu ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang kita lah ingin beribadah karena Allah, lepas itu muncul sedikit keinginan untuk dilihat orang, diperhati oleh orang. Paham tak? Ada berkenaan dengan tuntutan niat yang ikhlas dalam belajar atau mengajar. Kemudian yang kedua, al-i'rad an a'rad ad-dunya. Tidak menjadikan maksud dalam belajar dan mengajar karena keduniaan. Atau karena mencari kedudukan. Atau irtifa' ala aqranihi, atau irtifa' ala aqranihi. Atau tujuannya supaya nampak lebih pandai daripada yang lain. Ingin ke depan daripada yang lain. Tujuannya aku nak menang daripada si fulan, aku nak kalahkan si fulan. Tujuannya hendak untuk mengalahkan atau menunjuk dirinya lebih pandai daripada orang. Naam, wala yashinul muqri iqra'uhu bi tama'in fi rifqin yahsul lahu min ba'dhi man yaqra'u alaih. Dan tidaklah seorang muqri yang mengajar Al-Quran itu menjadikan dalam mengajarkan Al-Quran karena tamak kepada pemberian yang akan didapat daripada orang yang belajar daripadanya. Tidak memaksudkan dalam mengajar Al-Quranul Karim ingin mendapatkan tujuan keduniaan. Kalau dikasih, dikasih tak apa. Tapi tidak menjadikan tujuannya. Aku nak mengajar Quran, tujuan aku adalah untuk mendapatkan duit sekian. Kalau itu dijadikan sebagai satu tujuan dalam nawaitu dia dalam mengajar, inilah yang bertentangan dengan tujuan Al-Quran itu untuk diajarkan kepada orang lain. Paham dong? So dalam hal ini orang mengajar Quran tak boleh keterima gaji, boleh? Bagi dia jangan menjadikan maksud. Bagi orang yang belajar Al-Quran pun jangan pula menilai orang yang mengajar Quran ini, bagi gaji sekian cukup ini. Dia mengajar Quran macam mana? Anda kurangkan duit Anda. Yang diajarkan Quranul Karim. Jadi orang memberikan duit atau gaji kepada orang yang mengajar Al-Quran sebagai penghargaan kepada waktunya, kepada kesediaannya,
bukan disebabkan karena Quran yang diajarkannya. Itu Quran mana boleh dinilai dengan duit. Paham dong? Jadi orang yang membayar gaji pun juga kepada orang yang mengajar Al-Quran, hendaklah dihormati orang itu karena Qurannya. Jangan dipandang rendah karena gaji yang diberi kepada ustadz itu mengajar Al-Quranul Karim. Paham dong? So, dalam hal ini adab yang memberi ada, yang menerima daripada orang yang diberi gaji pun juga ada adabnya. Paham dong? Mangkana nah, man kana yuridu harthad dunya nutihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Wa qala ta'ala man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha liman nurid. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katanya, man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhullah ta'ala la yata'allamuhu illa liyusiba bihi 'aradan min ad-dunya lam yajid 'arfal jannati yawmal qiyamah. Barang siapa yang belajar ilmu, yang ilmu itu sepatutnya dicari kerana Allah, orang itu tidak belajar kecuali untuk mendapatkan habuan keduniaan, maka dia tidak akan mencium bau syurga di hari kiamat. Dalam riwayat yang lain, bau syurga ini dapat dicium baunya dalam jarak 500 tahun. Umur orang itu pun di dunia tak sampai 500 tahun, 100 tahun pun mungkin tak sampai. Baunya syurga, belum lagi syurganya. Tapi orang yang dia belajar ilmu, yang sepatutnya ilmu itu dicari kerana Allah, tapi dia tujuannya karena keduniaan, maka jangankan syurganya, baunya tak dapat. Waliyadzubillah. Walaupun ilmunya ilmu Quran, walaupun ilmunya ilmu hadis, walaupun ilmunya ilmu fiqh, walaupun ilmunya ilmu yang ada kaitan dengan nusus syar'iyyah. Tapi kalau orang belajar ilmu Quran, hadis, fiqh atau ilmu yang lain, ekonomi contohnya, accounting contohnya, digunakan ilmu itu untuk khidmat dengan agamanya Allah Subhanahu wa taala, dia termasuk daripada orang mencari ilmu karena Allah, walaupun ilmu accounting, walaupun ilmu kedokteran, walaupun ilmu perubatan farmasi, dia ingin buat obat contohnya untuk khidmat kepada kaum muslimin. Contohnya begitu. Nawaitu yang akan membezakan seseorang dalam mencari ilmu. Oleh hadza dikatakan kedudukan niat itu an-niyatu matiyah. Niat itu matiyah. Yang menggiring kita kemana kita pergi dengan amal itu adalah kita punya niat. Kemudian wal yahdar kullal hadar. Hati-hati, sekali lagi berhati-hati daripada menjadikan maksud dalam mengajar itu at-taktsir, ingin memperbanyak pengikut, dan tidak seronok kalau orang lain lagi banyak pengikutnya. Ini bagi muallim lah. Bagi orang yang mengajar, adabnya bukan tujuannya untuk memperbanyak pengikut. Yang tengok live hari ini berapa ya? Sikit jo. Kenapa disikit? Untuk tahu berapa silahkan. Tapi jangan merasa tergores kalau sikit. Seakan-akan tak ada guna aku mengajar kalau yang tengok sikit. Subscribersnya berapa ya? Subscriber. Nawa itu. Kalau yang hadir satu orang saja mau belajar, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tengah khutbah. Datang seorang badui daripada jauh. Katanya, ya Rasulullah, saya datang daripada jauh. Saya tak mudah ulang-alik datang pergi ke sini untuk belajar. Saya ingin dapat nasihat daripada Tuhan. Nabi turun daripada mimbar pergi ke ujung situ. Dengan badui itu berdua, private class. Di depan sahabat-sahabat mulia itu ada tengah mendengarkan khutbahnya Rasulullah. Satu orang ini dilayan oleh Nabi, private. Paham dong? Mungkin saja nih seorang boleh memberi manfaat satu kampung. Kalau tengok, sikit aku punya kelas nih. Maka dalam mengajar, menyampaikan, tujuannya adalah bukan kathratul mustaghilin, untuk memperbanyak.
Sehingga kalau nampak orang lain pengikutnya, majelisnya atau pelajarnya lebih ramai, dia pun kecil hati pula. Dia pun geram, dia pun hasad, dia pun dengki. Akhirnya buat benda-benda yang tak elok. Walayyazubillah. Faham dong? Tanda seseorang itu betul-betul menginginkan kebaikan dalam menyampaikan, akan rasa gembira bila ada orang lain yang punya tugas yang sama dengan dia dan pengikutnya lagi ramai. Sebab tugas dia lebih ringan. Dia nak mengajar banyak orang. Tapi orang lain dah mengajar banyak orang. Kan ringan dia punya beban. Dibantu dengan orang lain yang juga mengajar. Bukan justru cemburu. Bukan justru jealous. Faham dong? Walihada katanya, hati-hati daripada sifat ingin memperbanyak pengikut. Sekarang pun subscribers ke atau lain-lainnya. Silahkan untuk mencari tahu, tapi tidak menjadikan itu sebagai matlamat, tujuan. Hadza kata Imam An-Nawawi mengatakan demikian. Katanya Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah mengatakan, ya hamalatal ilm, wahai orang-orang yang membawa ilmu, i'malu bihi, amalkan ilmu itu. Zakatnya ilmu itu amal. Zakatnya ilmu itu menyampaikan. Zakatnya duit kita beri kepada orang asnaf. Zakatnya ilmu kita sampaikan kepada orang. Kita amalkan, itu zakat ilmu. Kalau ilmu itu tak diamalkan dan tidak disampaikan, umpama duit yang tidak dizakatkan. Fa innamal alimu man amila bima alim. Orang yang alim itu bukan orang banyak ilmunya, tapi yang beramal dengan apa ilmu yang dia ada. Hadza alim sahih, alim sawa. Kalau sekedar banyak maklumat, komputer lagi banyak. Itu tahu maktabah syamilah itu simpan dalam hadis kan, ada berpuluh ribu dia boleh simpan di situ. Tapi dia tak boleh cakap, tak boleh bekerja. Untuk menyampaikan mungkin ada recording, tekan sini dia boleh cakap, tapi tak boleh beramal. Zakatnya ilmu, amal dan menyampaikan kepada orang lain. Wa wafaqa ilmahu amaluh, dan amalnya itu sesuai dengan ilmunya. Wa sayakun aqwamun yahmiluna al-ilma la yujawizu taraqihim. Akan datang satu zaman nanti orang membawa ilmu, belajar ilmu, tapi la yujawiz taraqihim, tak lepas daripada tenggorokan. Hanya dalam kepala saja, cakap pandai, hafazan lancar, paham dong? Fasih, tajwid, suaranya pun bagus, tapi tak lepas di sini. Maki orang, umpat orang, cerca orang, bid'ahkan orang, sesatkan orang. La yujawiz taraqihim. Yukhalifu amaluhum ilmahum. Amalnya bertentangan dengan ilmunya. Ya kan? Dalam belajar hadis, sibabul muslim fusuk, mencaci orang Islam perbuatan orang fasik, tapi dia mencaci orang. Mana ilmunya itu? Wa tukhalifu sariratahum ala niyatahum. Dalamannya beza dengan luarannya. Yajlisuna hilakan yubahi ba'duhum ba'dha. Duduk dalam satu halaqah berbangga-bangga antara satu halaqah dengan halaqah yang lain. Tengok, aku punya geng, aku punya grup, aku punya kelompok, aku punya pengikut, aku punya jemaah, aku punya pertubuhan, aku punya yayasan, aku punya tarekat contohnya. Merendahkan yang lainnya, kelompok yang lain. Dia tak maju macam-macam tu je. Apa nama? Mati tak mau, segan hidup mati tak mau. Macam okay. Jangan perli kepada orang. Faham dong katanya. Ini akhir zaman akan berlaku macam ni. Bukankah zaman kita pun sekarang macam tu kan? Hatta innar rajula la yaghlabu ala jalisihi an yajlisa ila ghairihi wa yada'ah. Dan ada orang juga yang merasa marah ke atas temannya kalau temannya itu hadir di majelis yang lain. Ya kawan. Tapi karena temannya hadir di majelis yang lain, kelompok yang lain, dia pun marah. Ada apa kamu pergi situ? Jangan kawan dengan aku kalau kau pergi sana. Kenapa ilmu itu dibatasi kepada kelompoknya awak seorang? Ilmu kan diagihkan sama Allah kepada semua orang. Di mana saja kita ada orang alim, kita ambil ilmunya. Walaupun iltizam kepada satu pegangan, ya, mengambil ilmu sekian banyak, silakan saja.
Faham dong? Ulaika la tas'adu a'maluhum fi majalisim tilka ila Allah. Yang seperti itu tadi disebutkan oleh Sayyidina Ali, amal mereka tak akan terima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab tak ada adab dalam belajar dan mengajar. Qala sahal al-Imam Syafi'i, wadidtu an hadzal khalq ta'allamu hadzal ilm, yani ilmahu wa kutubahu ala an la yunsab ilayya harfun minhu. Kata Imam Syafi'i, saya ini ingin orang-orang ini belajar ilmu yang saya tulis dan dan saya ingin berharap mereka itu tidak menisbahkan ilmu itu daripada saya. Karena bukan tujuannya untuk disebut, bukan tujuannya untuk publicity, bukan tujuannya untuk syuhrah, bukan tujuannya mendapatkan subscribers. Nah, kemudian disebutkan di sini adab muallim secara khusus. Tadi secara umum, muallim dan muta'allim. Ya. Sekarang katanya adab al-muallim. Katanya hendaklah si muallim itu az-zahadah fi dunya, ada sifat zuhud di dunia, tidak menjadikan matlamatnya dalam hal keduniaan. Wa taqallul minha wa adamul mubala biha wa bi ahliha, tak terlalu peduli ataupun terpedaya dengan keduniaan dan orang-orang ahli dunia. Punya sifat sakha, pemurah, berhias dengan akhlak yang baik. Wajahnya sentiasa ceria. Min ghairi khurujin ila haddil khala' wal hilm, santun, wa sabr, sabar, wa tanazzuh an dani'il iktisab, mengelak daripada kerja-kerja yang kotor. Wa mulazamatil wara', sentiasa wara' dan khusyuk, sakinah, tawadhu, meninggalkan banyak ketawa dan meninggalkan banyak bergurau. Boleh ketawa, jangan banyak. Boleh bergurau, jangan banyak. Jadi guru itu kalau kurang dalam ketawa, kurang dalam bergurau, itu memang adabnya macam tuh. Justru yang problem kalau gurunya banyak ketawa, terus gurau, terus akhirnya tak ada haibah pada guru. Paham dong? Kemudian wa mulazamatul wadhaif syar'iyyah, menjaga kebersihan yang dianjurkan oleh syarak, kuku, rambut, janggut, misai, pakaian, paham dong? Walhasil penampilannya bersih. Khamsun minal fitrah, 5 daripada hal fitrah, karena dijaga kebersihan luaran seperti mana juga menjaga kebersihan dalaman. Paham dong? Jangan sampai rambutnya ke sana kemari, kukunya panjang, atau kotor pakaiannya, karena bersih. An-nadhafatu minal iman, at-tahuru syatrul iman. Paham dong? Baginda Rasulullah sangat menjaga kebersihan. Paham dong? Beliau selalu bawa sikat rambut supaya nampak kemas. Kadang-kadang pakai minyak rambut supaya tak kembang, karena rambutnya beliau agak tebal. Bawa cermin supaya nampak rapi. Bukan hanya cuma sikat rambut saja, pakai cermin, tengok sini supaya kemas. Pakai celak supaya mata bersih atau indah. Paham dong? Pakai wangi-wangian walaupun beliau sudah wangi. Nah, ahlan wa sahlan. Tafadhal sila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ta'alu saladana. Hatu jelasnya. Ada beberapa hal yang perlu dijaga di dalam adab. Sebelah saya sini. Sini. Oke. Apa kabar? Baik, sehat. Datuk. Ahlan wa sahlan. Menjaga kebersihan. Beliau membawa wangi-wangian walaupun tubuh badan beliau sentiasa wangi. Membawa midrah. Midrah itu pengikat rambut. Kalau rambut tak kembang diikat supaya rendah. Katanya ada arba' ghadair, ada 4 ikatan pada belakang rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Falhasil smart. Faham dong? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nampak orang rambutnya kembang dan putih tak terurus, orang tua. Jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Selesai daripada itu Nabi cakap kepada seorang, kalau boleh bagi rapi rambutnya, kasih warna biar cantik. Tak ditegur langsung, takut tergores perasaannya melalui orang, supaya sampaikan dengan cara yang yang baik, supaya tak terkilan. An-nadhafatu minal iman, kebersihan bahagian daripada iman. Fahimtum? Wal yahdhar kullal hadar, hati-hati dalam belajar ataupun mengajar daripada hasad, daripada riya, bangga diri, ataupun merendahkan kepada orang lain. Nah, ada beberapa hal yang terkait dengan adab al-muallim, adab guru. Di antaranya adab guru adalah lemah lembut kepada murid, jangan kasar, jangan kaku. Datang seorang murid kepada baginda Rasulullah SAW. Kemudian Nabi ini pakai selendang. Selendang itu ditarik dari belakang melalui bagian leher Nabi. Leher Nabi ini putih, sehingga tarikan badu itu terlalu kuat, sehingga mengenai bagian leher Nabi seperti ini, memerah leher. Maknanya tarikan itu tarikan kuat, bukan tarikan biasa. Katanya, bagi kepada aku duit, aku minta sedekah daripada engkau. Allah, sudahlah, mintanya tidak sopan, ya kan, sampai menyakiti kepada Nabi SAW. Itu pun juga dia minta. Orang kalau minta kan merayu sedikit, ya kan, atau pujuk ke. Ini sudah minta, sudah caranya kasar. Maka baginda Rasulullah mengatakan, kamu punya perbuatan itu boleh tak menjadi sebab aku tak bagi kepada engkau. Sikap kamu yang tidak sopan itu boleh jadi aku tak bagi kepada engkau. Kata lelaki Badui itu mengatakan, tak. Yang aku tahu daripada engkau selalu membalas kebaikan kepada orang berbuat kejahatan. Tidak pernah membalas dengan yang tidak baik. Sallallahu alaihi wasallam. Datang Badui. Sembahyang di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salat berjamaah. Lepas itu ada orang bersin hajim dalam salat. Kata, "Qul alhamdulillah. Yarhamukallah." Badui itu bercakap alhamdulillah, dia cakap yarhamukallah. Sahabat dah pandang-pandang pasal dia bercakap dalam salat. Kata Badui itu kan, "Kamu tengok-tengok aku pasal apa?" Dalam salat dia cakap macam tu. Maka sahabat yang lain tepuk paha mereka, bagi isyarat, diam. Tapi sahabat tak cakap karena dalam solat tak boleh bercakap. Selesai daripada solat, Nabi tanya, siapa tadi yang bercakap? Katanya, galana ya Rasulullah. Maka diberitahu, wahai saudara Arab, ini adalah solat. Bercakap itu hanya kepada Allah, yang ada Quran, zikir, selainnya tidak diperbolehkan. Kata Badui itu, dia tak maki saya, dia tak marah saya, dia tak tengking saya. Berubah dia. Sikap seorang muallim kepada al-muta'allim. Sikapnya seorang guru kepada muridnya. Faham? Hada seorang Badui juga datang di masjid Nabi SAW. Nabi tengah mengajar seperti inilah. Datang Badui. Dia rupanya maaf cakap, dia nak buang air kecil. Di kampung dia mungkin terbiasa di semerata tempat dia boleh buat. So dia pergi ke sudut masjid. Maksudnya Nabi SAW. Diangkat demikian pelekat. La haula la quwwata illa billah. Dia buang air kecil di sudut masjidnya Nabi SAW. Sementara Nabi dengan sahabat ada masa itu tengah mengajar. Maka sahabat pun dah bangkit ingin halau Badui itu. Kata Nabi, biarkan dulu. Biarkan sampai selesai. Kalau selesai, Nabi berkata, ambillah seorang daripada kamu baldi isi air, tuangkan tempat najis itu. Karena untuk membersihkan najis mesti dengan air. Badui itu datang pergi jumpa dengan Nabi SAW. Sahabat yang ada di hadapan Nabi tengok dah lain macam nak terkam macam harimau yang tengah tengah marah. Kata Badui itu mengatakan, kamu tengok aku macam marah dengan aku, pasal apa? Salah apa aku dengan kamu? Dibagi tahu oleh Nabi, wahai saudara Arab, ini masjid, rumahnya Allah, tak boleh kamu buat macam tu. Ini untuk solat, untuk ibadah. Katanya, ya Rasulullah, aku tak akan buat lagi itu. Itu Badui buat macam tu, dia tak tahu kalau itu salah.
Maka Badui itu angkat tangan. Allahumma ghfir li wa Muhammada wa la taghfir ghairana ahada. Nah, ya Allah, ampunkan dosa aku dan Muhammad. Yang lain jangan kau kasih ampun. Geram Badui itu dengan sahabat-sahabat Nabi yang lainnya. Tapi Nabi tetap dilayan dengan baik. Apa sebabnya? Sebab Nabi pun melayan dengan baik. Paham dong? Ada adab yang perlu untuk dijaga. La ilaha illallah. Ada beberapa hal yang terkait dengan adab-adab bagi muallim. Adapun adab-adab terkait dengan muta'allim. Adab orang yang mau belajar. Katanya an yajtaniba al-asbab asyaghila anit tahsil. Hendaklah menjauhkan diri daripada hal-hal yang menyibukkan diri daripada mendapat ilmu. Yakni diperlukan at-tafarruh, melapangkan masa seboleh mungkin untuk ilmu. Ilmu ini mempunyai bahasa yang diterjemahkan dengan kata-kata. Walaupun ilmu tak boleh berbicara. Tapi kalau ilmu itu boleh berbicara, dia akan mengatakan a'tini kullak asa u'tika ba'di. A'tini kullak. Beri kepada aku apa saja yang kamu punya. Kata ilmu. Pasal dia berharga. Orang tak boleh buat apa tanpa ilmu. Hatta yang pergi naik ke bulan tu. Mana boleh naik ke atas kalau tak punya ilmu. Ya kan? Mana boleh kita mau menerokai angkasa tanpa ilmu. Semua perlu kepada ilmu. Tapi ilmu tak perlu kepada sesiapa. Semua perlu kepada ilmu, ilmu tak perlu kepada sesiapa. Sebab dia terlalu berharga, terlalu mahal. A'tini kullak. Bagi kepada aku, kata ilmu. Apa saja yang kau punya. Waktu, tenaga, fikiran, duit, kedudukan, apa saja. Bagi kepada aku. Aku akan bagi kepada engkau, itu pun mungkin. Asa u'tika ba'di. Mungkin aku akan bagi sikit kepada engkau. Itu pun mungkin. Artinya berharganya itu ilmu. Tidak boleh kita sambil lewo untuk kita belajar ilmu. Untuk mendapatkan ilmu kita belajar angkat kaki saja dekat madrasah. Oh, ini bukan ilmu laduni datang terus masuk dalam otak langsung kita hafal semua. Kalau begitu saya mau gitu. Tak perlu kita jauh-jauh belajar dekat madrasah di sini duduk kat rumah tunggu ilham laduni datang. Tapi ilmu bitta'allum, innamal ilmu bitta'allum. Ilmu itu mesti didapat dengan cara belajar. Orang yang ingin dapat ilmu tanpa belajar, orang yang mimpi di siang bolong. Belajar pun juga bukan calang-calang belajar, yang sungguh-sungguh. Itu di Hadramaut Al-Habib Salim bin Abdullah Syatiri. Dia kalau belajar, kemudian dia mengantuk, dia berdiri. Kalau belajar duduk, dia mengantuk begini. Daripada menjaganya masa, dan dia sayang buang masa, dilawan mengantuk itu dengan dia berdiri. Karena kalau dengan berdiri, mau tak mau mengantuknya boleh hilang sikit. Kalau dia berdiri masih mengantuk, dia angkat satu kaki. Sampai jatuh. Punya masa itu dikorbankan untuk ilmu. Faham dong? Jadi jangan pikir untuk dapat ilmu santai-santai saja. Terlalu berharga untuk disikapi dengan santai ilmu itu. Paham dong? Macam orang kalau nak kejar suatu pencapaian kan, cita-cita dia nak sampai kepada target apa semua, dia akan kejar mati-matian, dia akan kejar juga. Sama juga ilmu macam tu. Nah, wahada yang adab bagi orang muta'allim, yang memberikan segala-galanya untuk mendapatkan ilmu. Nah, kemudian beradab kepada guru yang mengajarkan ilmu, walaupun asghar minhu sinnan, walaupun gurunya lebih muda umurnya, dan bertawadhu kepadanya, kepada orang yang berilmu. Naam, al-ilmu harbun lil fatal muta'ali kasayl harbun lil makanil ali. Ilmu itu akan memerangi kepada anak muda yang sombong. Paham tak? Ada ilmu sedikit sudah sombong. Sombong kepada dirinya, sombong kepada orang lain. Maka dia tak akan mendapatkan barakah daripada ilmu tersebut. Faham tak? Nah.
Wa babu ahliyatul muallim wa ihtiramul talib lahu. Kelayakan muallim untuk mengajar dan penghormatan murid kepada muallim, kepada gurunya. Katanya, janganlah kamu belajar daripada seseorang melainkan yang kamu sudah kenal sifat-sifatnya. Kata Imam Ibn Sirin, inna hadzal ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Ilmu ini adalah agama kamu, maka hendaklah kamu memastikan daripada siapa kamu mengambil ilmu. Jangan suka mengambil ilmu hanya sekedar daripada internet tanpa dirujuk. Itu tidak dijadikan sebagai panduan untuk kita rujuk, silahkan. Tapi kalau kita ambil bulat-bulat tanpa kita memastikan sumbernya daripada siapa, kemampuan kita untuk menilai macam mana, faham tak? Macam itu ada orang dulu kan, dia ada ada baca hadis, dia silap baca. Dia kata al-habbatus sauda dawa'un likulli da'. Habbah itu salah sebut menjadi hayyatus sauda. Habbatus sauda, hayyatus sauda, ular hitam. Kan beza, hitamnya sama. Tapi yang hitam itu apa kan tak sama. Apa membezakan? Titik saja. Yang satu baca habbatus sauda, yang satu baca hayyatus sauda. Yang baca hayyah karena tak belajar daripada gurunya, dia cari ular hitam untuk berubat. La hawla wala quwwata illa billah. Sudahlah nak cari ular itu berbahaya, cari yang hitam pula ularnya. Sebab apa? Ilmu tidak ada. Tidak belajar daripada orang yang ahli. Walihada dalam Al-Quran, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Wa hendaklah kamu beradab dan menghormati kepada guru yang mengajar kepada kamu, dan melihatnya dia itu mulia di hadapan kamu. Yani kita bila belajar dengan seorang guru, jadikan dia adalah rujukan bagi kita. Bila kita belajar kepada seorang guru, jadikan ia tempat musyawarah bagi kita. Setelah guru itu dilihat terpenuhi syaratnya. Bila kita sudah belajar dengan seorang guru, yakinilah ini adalah yang akan membimbing kepada dirinya. Silakan belajar kepada guru yang lain, silakan ambil. Tapi untuk dijadikan rujukan seorang, supaya dia tak bercelarut, supaya tak pecah-pecah, akan jadi pening. Silakan ambil ilmu daripada siapa saja berilmu. Tapi untuk membimbing kepada dirinya, untuk tempat musyawarah, apa semua, ambillah seorang, supaya mudah bagi dia. Naam, wa kan ba'dul salihin, dahulu katanya, Allahumma astur aiba muallimi anni wa la tudhhib barakata ilmihi minni. Kalau orang-orang dahulu itu kalau ingin belajar, dia sedekah dulu. Sebelum jumpa dengan gurunya, sedekah. Kemudian dia doa, ya Allah, janganlah engkau tunjuk kepada aku kekurangan guru aku. Dan janganlah engkau angkat keberkatan ilmu daripada guru aku terhadap aku. Ini adab kepada ilmu dan adab kepada orang-orang yang berilmu. Kata Imam Ar-Rabi', muridnya Imam Syafi'i, katanya, majtara'tu an ashrabal ma'a wa Syafi'i yanzur ilayya haibatan lahu. Saya tidak berani minum air di majelisnya Imam Syafi'i, sementara Imam Syafi'i tengah tengok. Tengok macam ni. Faham dong? Oleh hada, dalam adab-adab majlis seperti ini, murid itu kena fokus dengan gurunya. Jangan toleh kanan, jangan toleh kiri. Faham dong? Jangan banyak bergerak kalau tidak perlu. Naam. Wa rawaina an Amirul Mukminin Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu karramallahu wajhah. Katanya, ini nasihat beliau, Sayyidina Ali, kepada muta'allim, kepada pelajar. Yang pertama, min haqqil alimi alaika an tusallima 'alan nasi amma wa takhussuhu dunahum bitahiyyah. Haknya orang alim, guru yang mengajar kepada kamu itu, yaitu
bila ada dalam satu majlis dan kamu datang, kamu salam kepada umum dan kamu memberikan salam khusus kepada guru kamu itu. Contohnya sedang dulu sana. Datang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semua, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bila jumpa dengan gurunya untuk salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamnya salam khusus. Faham dong? Apa sebabnya? Karena haknya guru lebih khusus kepada muridnya. Maka diberikan khususiyah juga oleh murid tersebut. Naam. Qal an tusallima ala nasi amma wa tukhussuhu dunahum bitahiyyah. Secara khusus diberikan salam. Naam. Wa an tajlisa amamahu. Hendaklah kamu duduk di hadapannya. Jangan menyorok-nyorok kat belakang situ. Kalau ada tempat di hadapan, paham tuh? Sebahagian murid takut duduk di depan, takut disoal, takut ditanya, katanya macam itu. Yang berkat tuh di depan. Kalau takut ditanya, takut tak jawab, maknanya dia orang tak belajar tuh. Karena belajar dia tak takut di depan dia. Faham dong? Walihada dalam hadis Nabi Muhammad SAW dalam majlis. Lepas itu ada seorang datang. Di depan ada ruang kosong. Dia terus duduk di depan tuh. Tanpa mengganggu orang lah. Nampak ada satu ruang kosong, dia duduk depan. Yang satu datang, nampak sudah ramai. Dia kata, nak pergi ke, nak duduk ke, dia pun teragak-agak, nak pergi ke, okeylah, duduklah. Yang satu lagi nampak majlis, dia pergi, tinggalkan tu majlis. Kata Nabi, ala ukhbirukum anith thalatha. Mahukah kamu aku beritahu tentang 3 orang? Ammal awal fa'awa ilallah fa'awa Allahu ilaih. Yang pertama dia datang pada Allah. Maka Allah datang pada dia. Siapa datang pada Allah? Itu yang tadi tu yang nampak ruang kosong di depan tu, dia datang terus depan situ. Dia bukan kacau tempat duduk orang. Tak. Dia memang ada ruang kosong. Semangatnya untuk mendapatkan ilmu, dia maju ke depan, cari ruang untuk duduk depan situ. Kata Nabi, dia datang pada Allah, Allah datang pada dia. Padahal dia kan datang majelisnya Nabi. Tapi dikatakan datang kepada Allah, maksudnya mencari apa yang Allah agihkan pada majelis ilmu. Dia pergi ke depan, dia paling banyak dapat. Yang kedua malu, nak pergi ke, nak duduk ke, malu. Maka Allah pun malu kepada dia. Yang ketiga berpaling, Allah pun berpaling daripada dia. Artinya, orang datang pergi majelis ilmu, ingin dapat apa yang Allah kasih kepada dia, tengoklah pada dirinya ketika datang majelis ilmu, apa yang dia cari. Karena Allah akan bagi sesuai dengan apa keinginannya. Yang 50-50, dia dapat 50-50. Yang sungguh-sungguh, dia dapat sungguh-sungguh. Man aqbal ala Allah jumlah, aqbal Allahu alaihi jumlah. Orang yang datang kepada Allah dengan keseluruhannya, Allah pun juga akan datang kepadanya dengan keseluruhannya. Ukur dengan diri kita sendiri macam mana menyikapi apa yang Allah akan kasih. Orang datang bawa bekas kecil saja macam ni. Ada orang bawa bekas agak besar sikit. Ada orang datang bawa periuk besar. Sama-sama datang. Cuma satu ada bawa cawan kecil, sedang, dan ada orang bawa periuk. Yang paling banyak dapat siapa? Yang bawa periuk. Macam tu juga keadaan orang datang untuk majelis ilmu. Faham dong? Ada kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Wa anta jlis amamahu, hendaklah duduk di hadapannya. Kalau Sayyidina Luqman al-Hakim mengatakan kepada putranya, ya bunai, jalisil ulama wa zahimhum bi rukbataik, fa inna Allah yuhyil qalba bi nuril ilmi kama yuhyil arda biwabilis sama. Wahai anakku, duduklah kamu dengan para ulama, rapatkan lutut kamu dengan lutut mereka. Yakni kiasannya itu sampai rapat lutut dengan lutut. Maksudnya dekat. Jangan menjauh, jangan menyorok. Ya kan? Kadang-kadang